Ubudala bufileyo. Haleluya. We must decide, wazalwane, ngoba uKristu wafa emnqamlezweni. I-decision yakhe yiyo esibeka kule ndawo. Haleluya. Kristu wa-decide oba asiyele khona. Haleluya. Ngoba singabantu namhlanje, uYesu wabekeka ebekekela wena. UYesu walenga walengela wena. Ingako silapha kule ndawo, ngoba walenga ephambanweni. Haleluya, haleluya. Wena yini oyicabanga engqondweni yakho? Yini oyi-decidayo? Ntotsha, yini oyi-decidayo kweli xesha lokugqibela? Yini engqondweni yakho ocabanga ngayo? Yini entliziyweni yakho ocabanga ngayo kweli xesha lokugqibela? Haleluya. Decision oyithathayo ingakuhlohla ekufuleni. Decision oyithathayo ingakuhambisi bucala. Haleluya, haleluya. Uhambe kule ndawo abiselwa kuyo. Haleluya. Siyathandaza, siyathandaza. Mhlawumbi khona indlela usucabanga ngayo. Haleluya. Khona into usucabanga enhliziyweni yakho, mhlawumbe uphume nayimini kawuthi kule mvuselelo uthi mna besendicabanga okanye bendine-decision yokumka, ngoba ngamanye amaxesha siba ne-decision sokumka apha ekuThixweni. Haleluya.